Keso det Ajit Tisso ahem asor atum ben kerap kachohang pon. Lakhaing korapho nilip MAC constituency ke parlupon panjan sar et rongpi arong mekar hemari Tisso lapen api kache teron pia supu Ajit Tisso alangli ahem arit kachelang iji aphan pupen api apo aphan cheo kangsi Bangalore along chongdat damlo kopai kilang noa jok kam klem bom ahut keso det pen ajok non ke keso kachelang iji aphan anta tangka kadurea jok kasiksak thektik lopusi api apo tumpen nang chethandun lapen ke karbi anglong tim karbi anglong ke japon CM Dr. Tuliram rong hanga phan sitami nang ravek thaputa chuning report lapen local MAC pabitra rong pia phanta chuning report Lasi keso det Ajit Tisso aphan keso kachelang iji aphan lapen hem an kachewan ji aphan nang ravek thaputa hemari Tisso pen karbi anglong ke thikiding atuma phan chuning report lapen ning ke mepen cherap dunji ning hang pute la aber gipipon account number 3868219510 IFSC code SBIN 0009405 lapen phone pay number 93651348111 nilip choki holapen prokasteron report karbi live Keso det bang pi po men ke sama. Keso det pi po men ke apo men hemari Tisso ake men kaciteron pi. Ar keso det arong bang Sar erong pi rong. Rong panjang. Panjang sar erong pi rong.